Azul, azul, surprise, akken nettwali deg ubrid-agi n wulfan ttɛeddayen-d. Yettwajmeɛ rrṣaḍ i d-nettaf dagini. Mazal ciṭuḥ ɛla kulli ḥal, mais yettwajmeɛ lketṛa, yettwajmeɛ akka t-id-nwala dagini, ha? Tura ur neẓri ara zdat amek. Mais aṭas n rrṣaḍ i iruḥen dagini. D ayen lɛali. D acu yettuɣal-d? Xas ad t-kksen ad d-rren, xas ad t-kksen ad d-rren. Axaṭer llan wid i d-ittɛeddayen deg yiḍ, deg umkan-akini, ttḍeggiren rrṣaḍ-nsen. Wagi d rrif n temdint n Tizi Uzzu. Voilà, leryaf n temdint n Tizi Uzzu. Yak am dakini, ha. Wakini ad yili melmi t-id-jemɛen neɣ i t-id-ḍeggren. Ha, mazal d lewsex, ɛla kulli ḥal. Mi yenqes, déjà, ḍeggren-as anat akini la chaux. Déjà bac ur d-tteffɣent ara les maladies. C'est une bonne chose. Mi yenqes, ha. Yenqes, d acu kan, mačči d kra. Mačči d kra i izemren ad awin syakin. Il faut des camions et des camions bac ad jemɛen akk ayen yellan daki. Waki d ayen d-yettbinen kan. Yella wayen yellan seddaw n ttjur, yella vraiment l'environnement, d yiwet n temsalt meqqren i tmurt-nneɣ. Ɛla kulli ḥal, mačči ḥaca tamurt-nneɣ, ula d timura nniḍen, c'est la même chose. Voilà. Lama meqqran, bien sûr, deg wid yettessen lbira n ccrab u ttḍeggiren tiqerɛunin-agi n'importe comment. Ma lebɣi ad ten-gren les sachets, ad ten-sduklen ar yiwen umkan. Dakini xaṭi, sew kan tḍeggreḍ, sgerger, tḍeggreḍ. Neɣ win yenqes, yenqes, atan kksen dakini. Yettuɣal-d. Lɛalama belli yenqes d la chaux-yakini iḍeggren, d la peinture i xedmen deg umkan-akini, mais mazal, mazal. Mazal akka tettwalim dakini. Mazal ilaq ad refden. Ha. Daki lɛalama belli yella-d, il y a eu un travail dakini. C'est une bonne chose. Pourvu que ça se poursuive et ça continue. Ah, dakini jemɛen-t-id akk. Une bonne chose. Neẓra wi t-ixedmen ɛla kulli ḥal. Mais voilà. Aql-aɣ rrif l'autoroute, l'autoroute yezzin i temdint n Tizi Uzzu. Voilà. La circulation vers Alger, vers l'est de la wilaya. Lkarina waqila teɣli en panne à deux pas la gare routière. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.